Bagi geutanyoe umat, khususnya nyang na di Aceh, bahkan Nusantara ataupun sebahagian daripada Asia, dengan pamitnya salah seorang ureuëng syik bagi ureuëng Aceh sendiri dan ureuëng Islam di mana pun berada, Abu di Blang Blahdeh. Entah apa yang akan ada di depan. Hana tateupeue peugah lé. Peue teuma taneuk peugah lom. Na cit keu masalah, bermasalah bagi yang bermasalah. Hana masalah bagi ureuëng nyang ganggap nyan hana masalah. Bagi orang yang beriman merasa gundah, bagi kaum munafik, dia berada pada pihak yang bahagia. Karena kejahatan dan kebaikan terus berjalan dalam dunianya. Cuman tergantung kebaikan itu berpihak sama siapa, kejahatan juga berada di tangan siapa. Watée lahé Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat tersenyum, iblis menangis. Malaikat berbahagia, syaitan kecewa. Artinya, plus dan minus selalu ada dalam dunianya. Dan semua yang na dalam dunia juga demikian. Meuninggai ureuëng dalam dunia, na ureuëng yang merasa sedih. Ada sebahagian daripada orang yang tak sedih, dia bahagia dan tersenyum. Artinya, bagi musuh merasa kemenangan, bagi teman merasa kehilangan. Nyoe Teungku, siapapun geutanyoe, mau tidak mau, tatem ngon han tatem, maté nyan teutap item ngon geutanyoe. Tateurimong ngon han tateurimong, keuputosan Allah akan berlaku dalam udeb geutanyoe. Nyoe uroe nyoe bak soe tameungadu? Sidroe-droe gurée geutanyoe neuwoe bak Allah. Sidroe-droe ureuëng nyang taharab lé geutanyoe, ureuëng nyan juga manusia menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke mana lagi kita akan bersandar? Nyoe dikeue geutanyoe udeb nyoe makin fit. Makin treb taudeb lam donya, makin fit udeb nyoe. Kalau geutanyoe jiôh deungon Allah Ta'ala, kalau kita jauh daripada bimbingan agama. Kesalahan yang na bak geutanyoe, kita lupa terhadap tugas yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita. Gét nanggroe, hana gét nanggroe, Teungku, bak droe geutanyoe. Maséng-maséng geutanyoe na masalah pribadi teuh. Terkadang-kadang masalah ureuëng laén juga ditiek ateueh ulée geutanyoe. Han tateurimong, han jeuet. Meunyoe hana tateurimong, bék jak keunoe u dunia nyoe. Saya juga demikian. Nyang mangat geutanyoe meupeudaleh-peudaleh. Beumacam fitnah, tateupeue tan sapeue tan ka meudaleh geutanyoe. Lé ureuëng nyang memang hana seunang keu geutanyoe, diilah daya, han teungeut didiih. Kiban cara geutanyoe beumilanya, geutanyoe beususah. Lé ureuëng nyang sayang keupada geutanyoe juga han teungeut geugeuéh. Kiban cara geuilah daya, ureuëng nyang gobnyan sayang bék susah. Teutapi ata nyan, Teungku, han tatupat pat hi lam donya nyoe. Semuanya itu ada pada hati masing-masing. Generasi demi generasi akan terus berjalan dalam dunia nyoe. Maka singkatnya, uroe nyoe peurtanyaan jih, Abu ka neuwoe bak Allah. Geutanyoe tinggai inoe dalam dunia nyoe. Sidroe-droe gurée geutanyoe geuwoe bak Allah. Kong donya, salah satu labang dunia kembali tercabut dan kon labang limong dim. Labang donya, paku bumi, pasak bumi, Allah Taala neucabut satu lagi. Goyanglah. Meunyoe tatanyong bak ulama-ulama hikmah, adak pih ata nyan han geubi cok keu seubab, hana geubi peugah nyang bahwa lagée nyan keujadian, karena yang tahu dengan kebenaran hanya Allah Subhanahu wa Taala. Jauh sebelum-sebelumnya Allah Taala telah memberikan khabar alamat. Cuman karena geutanyoe awam, kita telah buta mata, telah buta hati, tuli telinga. Allah Taala mengancam kepada orang-orang yang membiarkan dirinya dalam ketulian, yang membiarkan dirinya dalam kebutaan, yang membiarkan dirinya dalam kebodohan. Allah mengancam manusia itu dengan balasan neraka nanti pada hari kiamat. Soe nyang na yö, soe-soe nyang geubri hak yö lé Allah. Soe nyang hana yö, nyang hana geubri hak yö lé Allah, nyang hana yö. "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Kon nujum. Tapi ata nyan tertulis bagi orang-orang yang paham. Gempa malam Sabtu, berarti Teungku, donya nyoe di dalam berduka. Nyan gempa, gempa uroe nyan. Karena mandum sebab na alamat. Mandum kejadian na sebab. Tapi tanyoe hana tateupeue pakon. Meunyoe tatanyong bak awak nyang peugah-peugah, nyang kai peugah-peugah aju, faktor alam. Karena pergesekan, puna ni, lempeng bumi, akhirnya terjadi gempa. Para ulama labang donya. Rupanya geuneuk beuet labang, nyang nan teubeuet labang goyang lah. Rumoh bangunan, watée tabeuet bajée, rumoh nyan singét. Ulama labang donya. Nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang bajée-bajée putéh nyoe, walaupun uroe nyoe teungeut-teungeut jaga. Mereka adalah paku-paku kecil untuk menguatkan bangunan yang sedang ada. Mereka adalah sedang dipersiapkan oleh Allah. Kon geutanyoe persiapkan. Allah mempersiapkan segala sesuatu karena dunia nyoe Allah yang cipta, Allah yang peugét, Allah yang reuloh. Tetapi kehancuran kon utôh nyang tukang reuloh rumoh. Soe cit? Ureuëng duek lam rumoh. Nyoe hana peugah kon. Utôh tukang seumeugét. Bahan bangunan tajok lé geutanyoe ureuëng po rumoh. Tajok bak utôh geupeugét. Lheueh neupeugét lé utôh ka seuleusai ka lagak rumoh, geucok aneuk gunci geupulang bak geutanyoe. Rumoh nyan gét ngon hana gét teugantung ureuëng nyang tinggai dalam rumoh. Anco ngon hana anco rumoh nyan teugantung ureuëng nyang duek dalam rumoh. Jangan salahkan Allah. Jangan salahkan agama. Kitalah hari ini yang memutarbalikkan fakta. Teubeuet labang, goyang donya. Teubeuet labang, goyang bangunan yang ada. Rupa-rupanya Allah mencabut salah seorang yang ka lheueh neujadikan lé Allah Taala labang. Watée teubeuet labang raya Teungku meugok-gok lah. Man malam Sabtu teubeuet, pakon uroe Lasa baru tateupeue? Bacut-bacut lah Teungku nyang nan bangunan raya. Hana tathée lé geutanyoe rubah, singét nyan hana meuri. Maka apa yang mesti kita persiapkan hari ini? Kepada ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, ahli-ahli Jumat, umat Nabi Muhammad yang na dalam dunia nyoe, berpikir sedikit kenapa? Ambil bahagian sedikit kenapa? Kenapa kita tidak mau menjadi orang yang mempelajari ataupun kita hadir untuk menguatkan agama Allah sesuai dengan kapasitas geutanyoe masing-masing. Aneuk geutanyoe adalah asoe donya nyoe. Geutanyoe asoe donya nyang tinggai uroe nyoe. Gét hana gét donya tergantung penghuni yang ada dalam dunia. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Hancurnya dunia dikarenakan ulah perilaku manusia. Kita berbuat maksiat, maka Allah Ta'ala akan membalaskan dengan sesuai kesalahan yang tanyoe lakukan.